Adapun nyang membatalkan syahadat, nyoe bateue syahadat, Teungku. Nyan nyang pertama, menduakan Allah. Nyan syirik, menduakan Allah. Nyan nyang musyrik total. Nyan tapeudua Tuhan. Nyan ataupun ragu lam até teuh. Nyan ataupun geutanyoe hana syirik bak secara syirik besar, ada syirik kecil. Nyan syirik kecil. Nyan beutôi, nyan syirik-syirik kecil, Teungku. Geutanyoe mantong lam Islam, tapi keu Iblih tapatéh cit, keu jin tapatéh cit. Nyan syirik khafi. Nyan syirik kecil. Nah, syirik ubeut, Teungku. Tapi meunyoe taputuskan bahwa saji nyan, nauzubillah, meunyoe syirik rayeuk, tapeudua Tuhan, nyan nyoe ka syirik nyang teubiet daripada Islam. Jeuet keu kafé, Teungku. Nyoe bunoe syirik-syirik ubeut. Lagée taibadah, nyoe taibadah kon karena Allah. Nah, nyan syirik-syirik ubeut nyan, Teungku. Nah. Nyang bungong-bungong, peue kheun? Bungong-bungong murtad. Ya, bungong-bungong munafék. Dari munafék, dari bungong-bungong sehingga jeuet keu munafék. Dari munafék nyan sehingga jeuet keu syirik. Awal-awalnya, nyan, peue kheun? Munafék. Ha, awal-awalnya. Kemudian jeuet keu syirik treb-treb. Ya, nah. Kemudian yang kedua, ragu hatinya akan Allah, ragu deungon Allah. Peue beutôi Allah nyan na. Ataupun ragu deungon keuteuntuan, peue beutôi akhirat nyan na. Peue beutôi kubu nyan na. Peue beutôi lam kubu na keuhidupan peue hana. Nyan ka ragu teuh. Nyan bateue syahadat. Nyan, nah. Peue beutôi lam kubu nyan na alam, na dua boh alam. Peue beutôi kubu nyan hufran niran ataupun raudhah jannah. Nyan, mungken ragu teuh. Peue beutôi lam kubu nyan na malaikat tukang peuriksa, dan na keuseunangan lam kubu, dan na keupahitan, ragu teuh ata nyan. Nyan musyrik. Nah, makajih bék sagai-sagai troh pikeran dikeunan, Teungku. Nyang hana iéleumé ditroh, Teungku. Ha, bak taduek hana peue pike keu, pike nyang kon-kon pike keudroe. Tapi meunyo na iéleumé deup, tidak boleh itu. Hanjeuet pike keunan takheun keudroe teuh. Beutôi. Ha, lam kubu nyan beutôi. Al-qabru haq, an-naru haq, al-jannah haq, syafaah Nabi haq, dalam kubu na seuuet haq, beutôi. Nyan, mandum-mandum nyan beutôi. Nyan, eh. Dan yang kedua, ragu hatinya akan Allah, ataupun ragu hatinya akan segala ketentuan Allah. Nyan bateue syahadat. Nyan arti bateue syahadat tanyoe, Teungku, ka payah tameusyahadat laén ka bateue. Nyan, ka payah tameusyahadat laén. Walaupun tanyoe gohlom tateubiet Islam, tapi syahadat nyan ka bateue kira. Nyan, payah tasyahadat keumbali. Nyan, maka jih peugah payah peurbaharu syahadat. Nyan, meunyoe lagée nyan peukateun, payah peurbaharu syahadat. Nyan. Dan yang ketiga, menyangkal dirinya daripada dijadikan Allah. Han tapatéh geutanyoe nyoe geupeujeuet Tuhan. Ataupun han tapatéh keuhidupan nyoe geupeudeb Tuhan. Raseuki nyang geubri, nyang tameuteumé geubri lé Tuhan, han tapatéh. Nyan tapeu ragu teuh. Nyan, menyangkal dirinya dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ini adalah membatalkan syahadat. Ataupun hana teurimong, droe geutanyoe geupeugah lé Tuhan hana teurimong. Nyan ataupun ragu teuh, ataupun hana patéh sama sekali. Nyan tentang dirinya itu yang dijadikan oleh Allah, kehidupannya Allah jadikan. Dari kecil sampai besar Allah besarkan. Kemudian dari lemah Allah sampai kuat Allah kuatkan. Dari bodoh sampai pandai Allah pandaikan. Hana patéh nyan ragu. Tapike atra droe usaha mandum. Pane rayeuk keu wak kupayoe bu, peue han jarang ku ka kumeurunoe, peue han teuga ku ka lé latihan. Nyan hana patéh Teungku. Ragu teuh. Nyan hana teurimong bahwa segala ketentuan yang terjadi pada droe nyoe adalah nyan af'alullah, hana patéh. Nyan bateue syahadat. Dan yang keempat, tiada mengisbatkan zat Allah. Nyan arti tiada mengisbatkan, tiada menentukan, tiada meyakinkan tentang adanya zat Allah Subhanahu wa Taala. Ragu teuh. Nyan, ini akan membatalkan syahadat. Demikianlah yang membatalkan syahadat.